Pamiarsa, sasampun edan karya agung mamungkah nubung daging miwah ngenteg linggih ring Pura Penataran Agung Puncak Gunung Kembar Kanusut kapuputang, raris kalanturang antuk ngamargiang upacara guru piduka. Ring pamargin upacara puniki taler karauhin olih Bupati Karangasem, I Gusti Ayu Mas Sumatri, saha paiketan saking OPD Kabupaten Karangasem. Ngajeng ring Pemangku Pura Penataran Agung Puncak Kembar Kanusut Jero Mangku Wayan Catra maosang karya agung ring Pura Penataran Agung Puncak Kembar Kanusut sampun mamargi daweg warsa 2016 ngantos warsa 2019. Upacara sane kalaksanayang ring rahina Caniscara Pon wuku Dungulan sasih kaulu puniki pinaka edan panguntat karya agung antuk ngamargiang upacara guru piduka. Pinaka tetujon upacara puniki inggih punika antuk nunas kaiwangan antuk kakirangan sajeroning pamargin upacara majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa wiadin krama. Patut kauningin, Pura Penataran Agung Puncak Kembar Kanusut daweg warsa 2016 sampun ngawit ngamargiang dudonan upacara sakadi melaspas, ngenteg linggih, ngaturang pedagingan, miwah mapadudusan agung. Raris ring warsa 2017, nemonin rahina purnama sasih kelima kamargiang Puncak Karya Agung. Ring warsa 2019 kalaksanayang dudonan panguntat karya agung, sane kamiletin olih samian krama Hindu sawewengkon Kabupaten Karangasem miwah sajebag Bali. Krama pangempon Pura Penataran Agung Puncak Gunung Kembar Kanusut masumber saking katiga wewidangan, luire Desa Adat Jumenang antuk 100 KK pangempon, Desa Adat Seraya antuk 200 KK pangempon, miwah saking Desa Adat Karangasem antuk 100 KK pangempon. Rela menyumbangkan dana dan punionya untuk terselenggaranya karya agung yang sudah sangat sukses bagi kami melaksanakan di pura ini, dan kami mengucapkan terima kasih. Tiosan punika, Bendesa Jumenang I Wayan Sulendra Yasa maosang sasampun pamargin upacara guru piduka kapuputang, kalanturang antuk acara atur piuning pertanggungjawaban keuangan miwah atur piuning indik dana sumbangan saking krama sajebag Bali salami warsa 2016 ngantos warsa 2019. Pawedaranipun antuk pamasukan 4.183.189.159.000 rupiah. Kawentenan dana sane sampun kaanggen inggih punika 3.688.372,50.000 rupiah. Kawentenan dana sane kantun wenten wantah 94.016.932.000 rupiah. Atur piuning dana upacara panyineb karya warsa 2019 luire pamasukan dana 1.081.062.632.000 rupiah. Pangeluaran dana inggih punika 986.205.500.000 rupiah, taler kawentenan dana panguntat wantah 94.016.932.000 rupiah. Kawentenan dana upacara salami tigang warsa inggih punika pamasukan 4.183.189,59.000 rupiah. Dana sane sampun kaanggen wantah 3.688.372.927.000 rupiah. Akehnyane dana ngantos mangkin inggih punika 94.016.932.000 rupiah. Pura Penataran Agung Puncak Gunung Kembar Kanusut ngamolihang dana BKK saking Kabupaten Karangasem ring warsa 2019 sane akehnyane 950 yuta, sane masumber saking wantuan Pemkab Karangasem, taler wantuan saking samian kabupaten kota sajebag Bali. Terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pemda Karangasem dan seluruh OPD Karangasem, seluruh umat Nusantara yang ada di seluruh Bali dan masing-masing kabupaten seluruh Bali, termasuk bupati-bupati yang sudah melaksanakan utawi itu menghadiri penganyar-penganyar pada selama karya. Ring galah punika, Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri taler ngaturang panyuksmaning manah, sangkaning karya sane mamargi daweg warsa 2016 ngantos warsa 2019 sida mamargi antar labda karya, sane taler karauhin olih samian Bupati Wali Kota sajebag Bali miwah atur panyuksma majeng krama sane sampun ngaturang dana punia ring pamargin karya Pura Penataran Agung Puncak Gunung Kembar Kanusut. Sekarang masyarakatnya sudah bisa mensyukuri, menata, mempersatukan, dan juga melestarikannya. Nah, ini yang sangat penting. Samian krama pangempon Pura Penataran Agung Puncak Gunung Kembar Kanusut taler mapangarsa majeng Pemprov Bali, mangda ngwantu antuk ngwangun genah parkir nyujur wewidangan pura. Gung Krisna, Bali TV.